Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Vandredi le 22 Out 2025. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, apre ki bann prosedir nominasyon eleksyon ki pou fer an Septanm, bann kandida prezidansyel ek Lasanble Nasyonal, zot aprezan konn pozisyon kot zot pou ete lo papye vote. Sa apre ki zot in fer tiraz. Bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite pou aprezan kapab servi Fast Track Card, en kart ki pou fasilit servis ki zot resevwar kot bann labank. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ansanm avek Liniversite Quest, in sinyen lakor ki pou ranforsi progranm letid Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA. Nou pas lo bann detay sa bilten aprezan. Prosesis nominasyon bann kandida prezidansyel e Lasanble Nasyonal ki'n terminen, tiraz osor in fer pour vwar lord ki bann kandida pou ete lo papye vote. Sa i pour eleksyon prezidansyel e osi Lasanble Nasyonal. Papye vote pour eleksyon prezidansyel pou annan wit kandida lo la e se dan sa lord ki bann kandida pou aparet. I pou annan zot non, logo sa parti e portre sa kandida. Premye kandida prezidansyel ki pou aparet lo papye vote i Alain St Ange, ki pe reprezant Lalyans Nouvo Sesel. Dezyenm i Patrick Herminie, ki pe reprezant United Seychelles. Trwazyenm i Kistna Louise, en kandida endepandan. Katriyenm, Ralph Volcere, ki li osi en kandida endepandan. Senkyenm lo papye vote i Robert Moumou, ki pe reprezant Seychelles People's National Movement. Sizyenm i Charles de Clarisse, ki en kandida endepandan. Setyenm i Wavel Ramkalawan, ki pe reprezant Linyon Demokratik Seselwa e prezidan sortan. E wityenm e dernyen lo papye vote pour eleksyon prezidansyel i Marco Francis, ki li pe reprezant Seychelles United Movement. An sa ki konsern papye vote pour Lasanble Nasyonal, pour serten distrik i pou diferan, akoz i annan bann kandida endepandan e osi serten kandida parti politik an plis ki lezot. Bann kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal pou aparet lo papye vote dan sa lord. Premye, kandida LDS, ki'n kalifye dan tou le 26 distrik. Dezyenm i bann kandida endepandan, e sa i pou Flory Larue, Au Cap, Kenneth Pierre, Glacis, Yvon Esther, Grand Anse Praslin, e Sheldon Padayachy, Plaisance. Trwazyenm non lo papye vote pour bann manm Lasanble Nasyonal i kandida SPNM, ki pou annan kandida Glacis, Grand Anse Praslin, Au Cap, Anse Boileau, Inner Island, Perseverance, Baie Ste Anne Praslin e Bel Ombre. Katriyenm lo papye vote pour Lasanble Nasyonal i kandida US, ki'n kalifye dan tou le 26 distrik. Senkyenm i MLS, ki li i annan kandida Anse Etoile, Anse Royale, Baie Ste Anne, Rivière Anglaise, Beau Vallon, Mont Buxton e Grand Anse Mahé. Sizyenm i kandida SUM, ki li osi in kalifye dan tou le 26 distrik. Setyenm lo papye vote i Laliberte, ki li i annan kandida Perseverance, Anse Etoile, Beau Vallon, Saint Louis e Les Mamelles. E wityenm e dernyen kandida lo papye vote pour Lasanble Nasyonal i LNS, e LNS li i annan kandida dan 23 distrik. Zot kandida pour Baie Ste Anne Praslin pa'n kalifye, e dapre Komisyon Eleksyon, zot pa'n soumet nominasyon kandida pour Mont Fleuri, e LNS ti'n fini dir oparavan ki zot pou napa kandida pour Grand Anse Praslin. Touzour lo size eleksyon ki pe aprose, depi konmansman kanpanny ofisyel yer 6 er diswar, plizyer parti politik e kandida endepandan in konmans met zot bann billboard. Yer swar nou ti pas dan rezyon lavil, santral e detrwa distrik obor pour vwar en pe deroulman konmansman sa kanpanny. Bomaten nou lekip in fer en lot letour dan Sidès Mahé pour vwar en pe latmosfer e bann billboard ki'n ganny mete. Parey zot konnen, kanpanny ofisyel pour eleksyon Lasanble e prezidansyel ti konmanse yer 6 er diswar, e la kot bann parti politik e bann kandida endepandan in pas partou dan pei pour zot met zot bann billboards. E depi yer swar ziska tar dan lannwit, bann kandida e bann parti pe met bann billboards partou dan bann distrik. E parey nou konnen, yer swar nou'n fer letour dan sant lavil, osi dan enn de lezot distrik obor lavil. E ozordi nou aktyelman konmans nou parkour dan distrik Baie Lazare. E parey zot vwar, i annan billboards kot i annan kandida prezidan e vis prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie e Msye Sebastien Pillay. Osi, nou vwar Prezidan aktyel ki osi kandida prezidansyel pour Parti Linyon Demokratik Seselwa, Msye Wavel Ramkalawan. Zis dan kote obor, nou vwar kandida Lasanble Nasyonal pour Parti United Seychelles, akonpannyen avek Dokter Patrick Herminie, Madanm Barbara Camille. E partou lo bann poto, ou pou vwar ki bann diferan kandida pe met zot bann posters. E nou, nou pou fer letour depi konmansman Baie Lazare, nou pou al Takamaka, nou pou pas Anse Royale e Anse aux Pins, Au Cap, en pti pe pour anmenn zot lanbyans ki depi ler sa kanpanny ofisyel in konmanse yer 6 er diswar, ki mannyer bann dimoun pe konmans prepare. Avek mwan, i annan de zabitan Baie Lazare e Anse Golette, Msye Innocent Magnan e Msye Gerald Bell. E zot, zot dir nou ki linite i enportan. Mon a les zot dir sa pour zot menm. Petet, Msye Magnan, lekel ki'n fer sa e ki lide par deryer? Bonjour à tous, mwan Innocent Magnan. Mwan, mon lespri pour mwan, ki mon'n fer sa pour zot, akoz mwan kontan zabitan zot tou, pep Seselwa. Ansanm nou tou, linite, nou viv an pe e kanmarad. Mon pa kontan tou dimoun pour lager, fer isi laba. Se sa ki ale vote trankil. Anvi zot lekor. An kitan Baie Lazare, nou ti tras larout pour al Takamaka. Answit, Anse Royale. Au Cap. An pasan par Anse aux Pins. E finalman, Pointe Larue. E en keksoz ki remarkab dan tou sa bann landrwa kot nou'n pase, sa bann dirizan e kandida i obor kanmarad an souriyan. Touzour lo size eleksyon, swivan seremoni sertifikasyon yer swar pour bann kandida ki pou debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal, i annan en total de kandida, enn sakenn dan de diferan parti, ki pa'n kalifye pour debout. Sa de parti i Mouvman Lavwa Seselwa, dirize par Barry Norris, e lot parti i Lalyans Nouvo Sesel, dirize par Alain St Ange. Pandan seremoni pour prezant sertifika avek bann kandida ki'n kalifye pour Lasanble Nasyonal yer swar, senk dan wit kandida ti kalifye pour Mouvman Lavwa Seselwa. E kandida ki pa ti reisi pase ti le sel madanm ki ti pe debout pour distrik Port Glaud. Lekip SBC ti kontakte zot parti pour rod leksplikasyon e rezon ti akoz ti mank li trwa sinyatir. Dan premye ka, lekip ki ti pe fer verifikasyon pa ti kapab lir byen nimero idantite pour de dimoun. E lot, sete akoz kart idantite ti pour sa kandida li menm. E pour Lalyans Nouvo Sesel, 23 dan 24 kandida ki ti'n vin avek yer ti'n reisi pase. Kandida ki pa'n ganny aksepte ti distrik Baie Ste Anne Praslin. Zot rezon se akoz serten dimoun ki'n siny zot papye pa ti lo rezis voter. Sa i prensipalman bann first time voters ki zot laplikasyon pour antre lo rezis voter pa ti aprouve. Nou a rapel ki Komisyon Eleksyon ti'n deza dir ki enn zot defayans prensipal avek bann first time voters i ki zot pa prezan ler bann vizit verifikasyon i ganny fer. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ki la konmela i Rom, in rankontre Lepap Léon XIV kot Vatikan. In akonpannyen par Premye Dam Linda Ramkalawan ek lezot o zofisye, an kontan Minis Prensipal Jean-François Ferrari e Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm Sylvestre Radegonde. Pandan son rankont avek Lepap, Prezidan in remersi li pour son lakey ki in gannyen, in osi pas son meyer swe sorti kot lepep Seselwa. Prezidan ti osi eksprim son kondoleyans swivan lanmor Lepap François e felisit Lepap Léon XIV pour son eleksyon konman dirizan Legliz Katolik Romen. Prezidan Ramkalawan ti osi koz lo lyen for ant Sesel ek Legliz Katolik ki date depi 1852. I ti felisit rol Legliz dan sosyete Seselwa e ti dir ki swete ki relasyon avek Vatikan i kontinyen agrandi anba direksyon Lepap. De son kote, Lepap Léon XIV, li, in remersye Prezidan pour son vizit e koz avek lafeksyon lo lafwa ek lafors lepep Seselwa. In dir ki Sesel i annan en plas spesyal dan leker Legliz e i ti priy pour lape ek sikse kontinyel isi Sesel. Avan son depar, Prezidan Ramkalawan in envit Lepap pour en vizit Sesel. En vizit ki Lepap Léon XIV in aksepte. Sel dirizan Legliz Katolik ki'n deza vin isi Sesel ti Jean-Paul II an 1986. Departman Lafanmir ansanm avek Lasosyasyon Banker Sesel in siny en lagreman pour fasilit servis ki bann dimoun ki pe viv avek dezabilite i gannyen kot bann labank. Sa pou vin atraver en fast track card ki Departman Lafanmir i donn bann dimoun ki Minister Lasante in idantifye konman annan en dezabilite pour fasilit servis ki zot gannyen. Se Chairman Lasosyasyon Labank, Audrey Pothin, ek Jane Larue, Direkter Zeneral Departman Lafanmir, ki'n siny sa lakor. Sa kart i deza pe ganny servi kot Zidisyer, i en form idantifikasyon pour bann dimoun ki annan en serten dezabilite. Zofisye Prensipal Devlopman Progranm kot Departman Lafanmir, Marco Gery, ek Chairman Lasosyasyon Labank Sesel, Audrey Pothin, i donn plis detay lo mannyer sa kart pou fonksyonnen. Sa servis li menm, i ofer bann dimoun dezabilite avek en kart kot i en form idantifikasyon, konmkwa zot annan en dezabilite, e ler zot akse bann servis, tel ki parey kot servis finansyel, kot okenn labank, sa dimoun ki pe ofer laservis i kapab konpran ki sa dimoun i annan en dezabilite, e i depandan lo prosedir sa banker, mannyer pou met son bann servis an plas, pour li kapab ankadre bezwen sa dimoun dezabilite. Sa i anver kekfwa si pou annan en laliny spesyal, ouswa ki degre letan ki pou kapab espere, ki minimum pour ki i kapab ganny sa servis. I en fason osi pour zot konnen ki sa dimoun i annan dezabilite, e nou lo kote Departman Lafanmir, nou antre dan sa bout pour nou kapab donn zot sa sipor, sirtou an term kapasite, pour zot kapab konpran pli byen mannyer zot zwenn bezwen sa group dimoun. I plizoumwen bann fasilite pour sa bann dimoun avek dezabilite pour zot ganny akse pli fasil avek servis labank. So, ler parey ou pe gete en dimoun i pe vin dan labank, i pa pou bezwen met li en gran laliny long, i montre son kart, i ganny akse fasilman avek bann servis ki labank i ofer. Me selman petet sak labank li pou annan son diferan prosedir ki met an plas, zis en kliyan i vini avek son kart e labank pou asiste li. Sa sistenm li menm pour donn priyorite bann dimoun avek dezabilite, i ti deza an plas kot bann labank, e zot ti pe ganny asiste baze lo zot bezwen spesifik. Selman parey Msye Jerry in dir, la prezan ou annan sa kart, i pli fasil pour idantifye lekel bann dimoun vreman ki bezwen sa lasistans. Bann etidyan Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, pou aprezan kapab al fer zot letid lo nivo liniversite kot Quest International University ki baze Malezi. Sa i vin la ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ansanm avek sa liniversite li menm, in siny en lakor ki pou ranforsi progranm letid kot SIA. Dan zefor pour amelyor formasyon bann etidyan dan lagrikiltir, lanvironnman e lasyans manze, Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in siny en lakor avek Quest International University. Atraver sa lakor, progranm letid Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, i ekspekte vin pli modern e zwenn bann demann pour kontinyelman devlop sekter lagrikiltir pei. Lobzektif se pour ogmant konesans bann etidyan, donn zot plis kapasite pour fer resers ek loportinite pour ganny leksperyans travay. Anba sa lagreman, Quest ki pou fer, se i pou ed nou pour devlop curriculum, i pou ed nou pour nou kree bann bridging courses ki pou permet etidyan kapab zwenn bann requirement zot bann training course ki zot ofer dan zot liniversite, e osi resevwar bann etidyan Seselwa dan bann size parey biotechnology, parey food science e osi lanvironnman ek lagrikiltir. Dan lepase, bokou etidyan e bokou paran in dekouraze pour anvoy zot zanfan dan sa lenstitisyon akoz zot pa war en semen apre sa lenstitisyon. Nou, nou ti a voudre ki sa bann diploma ki ganny ofer, ouswa sa bann certificate ki ganny ofer, i vin en premye lepa dan en long parkour devlopman pour bann etidyan ki vin dan lenstitisyon. Anmenmtan, nou osi pe konsidere ki nou annan lezot manrmay dan sa lenstitisyon, bann ki fer certificate. Certificate normalman pa pou anmenn ou liniversite, diploma pou anmenn ou liniversite. Me certificate nou pe diskite ki mannyer nou kapab osi trouv bann oportinite training pli kourt, ansanm avek fasilitasyon nou konsil ek Quest University, akoz zot an kontak avek en kominote farming vreman ekstansiv. Zot kapab fasilit nou ki nou bann etidyan i ganny bann internship. Sa sanzman dan progranm letid SIA i ekspekte finalize lannen prosen, e apre ki sa progranm i ganny adopte, Minis Joubert i dir ki i swete ki bann etidyan i pran sa loportinite pour pourswiv en letid avanse. Direkter SIA, Marianne Marie, in fer resorti ki SIA i deza pe kolabor avek Liniversite Quest, e atraver sa lakor, zot pe formaliz sa partenarya. Deza annan nou de etidyan ki'n swiv sa progranm diplom kot nou lenstitisyon, ki pe swiv zot kour avek Liniversite Malezi. Nou annan enn i deza laba Malezi, i dan son dezyenm lannen la. Apre nou annan enn ki pe fer li online, i ganny anploye anba Minister Lagrikiltir, Departman Lagrikiltir, enn zot staff, i pe fer agribusiness li. E zot pe fer vreman byen, mon pe swiv zot tre byen, tre pros. E zot pe fer tre byen dan zot parkour. E nou annan en trwazyenm etidyan, li ki sa best performer pour IGCSE Agriculture. E in fer advanced certificate kot nou, kot lekol, e in ganny aksepte kot Infrastructure University, Kuala Lumpur, Malaysia. I pe ale la an Septanm pour li al fer son degre. Sef Egzekitif Global Integrated Training Associates, ki'n siny sa lakor lo lapar Liniversite Quest International, in dekrir lagrikiltir Sesel konman similer avek Malezi, an dizan ki zot pou fer sir ki sa ki sa bann etidyan pou aprann kot sa liniversite pou reste relevan ek Sesel. I think we have faced the same similar situations, especially in food science, in agriculture and environmental tech. And then Quest International University happen to be sitting on near to one of the largest farming community in Malaysia. You know, as the minister pointed out, and how farming is an entrepreneurship. It actually is a billion dollar industry in Malaysia. And this is something that we hope through these collaborations, we can share and we can exchange ideas. And like I said, we will create pathway for the students for SIA Institute that they can pursue their bachelor degree and seamlessly after they finish their diploma here. So our people will be continuously working with the institute to enhance the program. I pa premye lagreman ki sa minister i formaliz en partenarya avek en liniversite aletranze, me i premye fwa ki bann etidyan pe ganny prepare lo sa nivo. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i anvi siny plis partenarya parey pour ki bann etidyan i ganny plis opsyon e loportinite alavenir. Minis pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde in adres sesyon plenyer lape e stabilite kot 9yenm edisyon Konferans Enternasyonal Tokyo lo some devlopman pour Lafrik. Sa konferans ki ti konmanse le 20 in fini ozordi le 22 Out. Tenm sa se Co-Create Innovative Solutions with Africa. Msye Radegonde in dir ki sa tenm i demande ki partenarya i vin pli profon e pli balanse. Dan kad some devlopman pour Lafrik, in lans lapel pour plis korperasyon ant Lafrik ek Zapon dan en partenarya kot i annan respe mityel e langazman partaze pour lape, sekirite e devlopman. Bibliotek Nasyonal in resevwar 18 liv avek Fondasyon Danny Faure. Sa bann liv i montre versyon ilistre de zistwar kourt ki'n sorti dan premye konpetisyon Voices of the Ocean organize par sa fondasyon. Zistwar Timmy the Hero in ekri par Hayden Lesperance, sorti lekol primer Baie Ste Anne, e Lavantir Yaya sa pti torti in ekri par Micah Felix, sorti lekol Baie Lazare. Se sekreter bord Fondasyon Danny Faure, Alain de Comarmond, ki ti prezant liv avek Bibliotek Nasyonal. Sa bann liv pou osi ganny distribye avek bibliotek Praslin e La Digue e sant lektir Roche Caiman, Pointe Larue ek Anse Etoile. Avek en QR code ki kapab permet zanfan ki pa vwar byen kler ganny akse avek versyon odyo sa de zistwar. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar e bon wikenn.